Vissir þú að Landsvirkjun framleiðir langmest af því rafmagni sem framleitt á Íslandi? Ég var bara að koma staði núna, svo ég jafn hissa og þú. Þegar Landsvirkjun hagnast á því að selja rafmagn, greiðir fyrirtæki stóran hluta beint til eigenda. En hver á eiginlega Landsvirkjun? Á heimasíðinu stendur Landsvirkjun orkufyrirtæki í eigu þjóðarinnar. Wow. Þannig að ég á Landsvirkjun og hann og þú.